Lawv hla tus dej loj loj no tuaj mus ua toov laj na. Nag hmo peb twb mus saib lwm lawv ua toov laj lawm tab sis hnub no lawv yuav rov qab tuaj pais dua ib pab tshiab no na, ces tab tom saib lawv hla dej. Hnub txoj kev khwv mas yeej khwv kawg kiag na. Hav tsawb mas siab tiag tiag na. Hnub no coj nej tuaj saib cov Hmoob no ua toov laj. Thawj thawj zaug hauv yus lub neej na tuaj saib lawv ua toov laj na. Lawv tab tom thob chaw thiab kho tsev zom zaws li no. Nqa tej lub lauj kaub loj loj li no coj tuaj teeb li no ces yuav hau na, yuav hau cov txiv toov laj uas lawv ev tau los na. Cov no na lawv ev tau los tso tsheej pawg ib yam li no. Thaum nws ntsuab ntsuab nyoos nyoos ces zoo li no na. Tau ib pliag lawv hau tau tso mam li rov qab thaij rau nej saib os. Tuaj deb heev li los ntawm no na. Deb deb heev puag hauv ib lub tiaj plawv hav zoov loj loj na. Hnub no lawv tuaj ua toov laj ntawm no muaj 10 tawm leej nkaus no, ces peb thiaj li tuaj saib seb lawv ua zoo li cas. Ntau ntau heev, ib pawg tom no, ib pawg tom no. Ho ib pawg nyob ntawm no. Muaj ob pawg nyob nram no thiab. Ib pawg nyob no, ib pawg nyob nram hav no, ib lub lauj kaub loj loj tom no thiab. Hmoob mas khwv tiag tiag li. Lawv hau ces lawv hau tej lub lauj kaub loj loj li no na, lawv cov txiv toov laj na. Lawv tuaj ua coob coob peb leeg tim no nkaus na. Txij thaum lawv pib ua toov laj los txij li qhov yus paub thiab hnov lawv hais tias ua toov laj twb tau 10 tawm xyoo no na, tab sis yeej tsis tau tuaj pom lawv cov hav toov laj hlo li. Thiab no peb tuaj yuav ces peb nyob sab dej tim yuav xwb ces tsis neeg coob coob ces yuav tsis laib na. Ces peb thiaj tuaj yuav kiag tim lawv qhov chaw hau toov laj no na. Tuaj yuav kiag tim no thiab nqa hnab tuaj rau lawv ces peb thiaj li laib no ces peb thiaj li tuaj yuav na. Kuv coj nej pais saib qhov lawv tsuam na. Lawv muab hau laib mus siav siav lawm ces lawv coj los hliv pawg li no ces lawv mam li muab tsuam rau ntawm no na. Cov no tom tom heev li os, tab sis thaum hau siav no ces tsis tom lawm. Thaum hau siav li no ces nws tsis tom lawm ces lawv muab tsuam li no. Ces cov tawv tawm rau sab nrad, cov noob qab qab tawm rau sab pem no. Ib chim kuv yuav yawm ib tais no coj pais ua nab vam rau peb noj na. Tuaj saib lawv ua mas yeej ntxim sab kawg li thiab, tab sis yog chaw khwv nyiaj ces lawv mas rau siab kawg nkaus li thiab. Coob coob leej tuaj ua kawg li na, lub hav zoov no peb tuaj, lawv nyob coob coob ob peb tsw diam na. Ib pab no mas nyob muaj li plaub tsib yig txog xya yim leej 10 leej na, lawv tuaj ib khub ib khub niam txiv tuaj ua sib pab nroos xwb lawv khwv nyiaj. Zoo nkauj tiag tiag li, cov noob dawb dawb no qab qab heev na. Tsuam ntsu kawg li thiab os, ib lauj kaub ces lawv coj los tsuam laib ib pawg li no, ces yawm laib ib hnab tsaj ces twb muaj li 50 kis lus na. Hnyav tshaj plaws li na cov txiv toov laj no na. Tau lawm na, peb cov noob toov laj coj los ua nab vam noj na. Rau kab thib rau na. Qab qab kawg li os cov no na. Hau tau ntau li no ces coj los noj qab qab zib kawg na, tab sis peb ua peb noj ces peb tsis rau xim ces tsis zoo nkauj xwb, tab sis qab qab zib kawg. Cov no tej lub tej lub no qab heev na.